А со Йошкар-Ола да Казань костын заводитіс ветлыны аслыспӧлӧс поезд. Ветлысь-мунысьяс вермасны тӧдмасьны Марий Эл Республикаса культура да традицияясӧн. Тайӧ войтыр сикас сёян-юан, шылада инструментъяс. Шуам, поездӧн мунысьяс уна выльтор тӧдмаласны Шереметьевлӧн замок йылысь да мый сэтшӧмыс Уяча. Такая электричка есть у нас и в Нижнем Новгороде. Поэтому я Татшӧм электричка эм и Улыс Новгородын. Тайӧ миян сӧмын видлӧг вагон. Ми кутам видзӧдны, кыдзи тайӧ уджалӧ, мый, гашкӧ, ковмас вежыштны. И таво ми паськӧдчам. Лоӧны и ылі туйӧ татшӧм ветлысь поездъяс, и миян эм ыджыд мог паськӧдны татшӧм ногӧн серпасалӧмсӧ и теплоходъяс вылын. Козьмодемьянск карын заводитас уджавны выль причал, ми кутам брендируйтны и теплоходъяс. И тайӧ уджсӧ ӧтувтам сэтшӧм тыр мӧвпӧ, кутам пасйыны Марий Эл Республикалысь лунъяс теплоход вылын. И лоӧ йӧзкостса сёян-юан видлӧм донъялӧм и артистъяслӧн петкӧдчӧм. Татшӧм ногӧн лӧсьӧдӧма кык вагон. Тайӧ поездъясыс йитасны оз сӧмын Йошкар-Ола да Казань. Вагонъяс пысаласны кутасны быд поезд дорӧ, мый ветлӧны Приволжскӧй кытшӧд. Медводдза электричка донъялісны нин Йошкар-Оласа олысьяс. Конечно, оформление очень интересное. Дерт, ставсӧ бура вӧчӧма. Синмад пыри шыбитчӧны югыд серпасъяс. Ветлысь-мунысьяслы воліс сьӧлӧм вылас татшӧм ногӧн лӧсьӧдӧм поезд. Оформление, конечно, стоит того. Зэв мича серпасалӧма, ачыс вагоныс зэв лӧсьыд, и пуклӧсъясыс зэв небыдӧсь. Водзын куш пу лабичьяс вӧліны, и найӧ, кодъяс локтӧны Йошкар-Олаӧ, вермасны тӧдмавны да велӧдны республикалысь история. Тайӧ зэв бур. Марий Элса спорт да туризм министерствоын тӧдчӧдісны: татшӧм вагонъяс отсаласны содтыны туристъяслысь лыд.